Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 41, versikulo 5. Dagiti kabusor ko, padpadaksandak, kayat da amatayag, kat malipatan akon iti agnanayon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ti may kadwa pagtutungtungan tayo ita, kat may papan, iti pan nakagudwa ti grade 1. Tado kat nga rod ti enrollees tayo ita. Saan amahandel ti may sa aman nursuro. Isu ama inayon to'y kabarbaro akadwa tayo, ani Miss Jofalin. Anya? Kasta ka di, sir? Wen, Nova. Nasken apagbingayan yung isuro ti grade 1. Tanakan ado dakat nga rod. Ken agkurang matlang ti space iti room nga ayan yo. Isu akasta ti maaramid. Madlaw ko itay iti meeting tayo, sir. Sabali ti reaksyon ni Nupa. Nagrunay di bagayo apaggudwaan da dagiti grade 1. Nadlaw kumat nga rod da ita. Ang Jacqueline yung kaskaso. Ngam inlawlawag kumat akasapulan ang maaramid ti kasjay. Taamok akabalanda. Idito pa'y agmay-maysa nga uray pitpito lang ti igam na nga ubing. Kat kasladi na maanusan. Day tanto lakit di 21 nga ubing. Day tangarod kat. Isodan da ni aklaag sa uitay. Ngam nagtal na aklatan. Ngam inton maminsan nga agmeeting tayo. Kat kasjay lata ti aramidan na. Talaga nga agsao akton. Okay, class. The cleaners, please, make sure you leave your classroom clean. Yes. Inton Yes, bigat, jak kayat makita to'y room tayo nakarugrugit, ha? Yes, Tanusan, ipaulit ko adalusan nyo, sakbay amang rugiti klase tayo. Yes, ma'am. Anya ngay, kumusta ti umuna alawa sa panagisurom, anak ko? Okay lang, matatang. Makapaayat nga ro dagiti uubing. Iso na lang ang tanagkukulit da. Ala, ano samlat ta, anak ko? Tinapatag, maisurom ida. Wan, tatang. Okay, class. Anya, ti sumaruno nga aramidan tayo? Ma'am, at drawing. Kat, anya nga iti kayat mo nga i-drawing. Jim. San? Ken, kayat ko kumapay nga ag-drawing iti balay. Angam, jak payla ang ammo, narigat mat ngamin. Kasta ka di? Ala, sana bale. Isurok to ka, no kasano ti ag-drawing iti balay. Kat sikamot nga, Jelly. Anya ka di mo ti kayat mo nga i-drawing. No, ag-drawing ni Jim iti san. Ground. Nga damat nakamula ti drawing ko, ma'am. Oh, very good, Ala, irwaryo nga rodan, dahiti lapis, kan papilyo, tag-drawing kayo. Kita man, no kasano ti pa nag-drawing nyo. Amanga no abakan dak. Good afternoon, Ma'am Magda. Sir Benjamin. Ada kayo madgayam dito school canteen. Wen. Medyo nala daw kayon sa nag-break, Wan nga agpayso, naliwayan yun sabot ti oras. Saan mat? Ma'am, sir. Inlepas pa yung amin dagiti ubing, dagiti araramidan da. Kastaya. Nasaya at matanatulnog kan ka dagiti ubing. Sanda basta rumwarlatan oray nagtayman. No di pa'y imbaga ti maestrada. At di pa'y mabalin ti rumwar. Wan nga rod, sir. Madlaw ko nga rod kat naasidagkan ka dagiti ubing. Uray da kala surut-surutan iti sa di naman napapapanam. Akasla si kamutan tinanang da. Nakaayayat da nga rod, ma'am. Agawid kayo ka din, Ma'am Nova. Wan ko nagbayag mo dagiti ubing agdalos. Ipadlak ko kumantiri daw ti classroom.
Saan samat ngamin nga insuro dagiti parents da nga agdalus. Iso kaslada lagay ay ayam. Kaduam ngamin ida, ma'am. Iti kasta, mabibiit. Ay, jak kayat. Baybay aklat ta idan, tapno makasurusuro da. Anya? Apay nga da dito ruwar ti duwa nga estudyante ni Jofalin. Apay abaybay ang nga agkaiwara dagiti ubing. Payman ta si tarat ida. Hoy, da kayo nga ubing. Apay nga da kayo dito ruwar kat madamat klase? Apay, mauma ka din amang isurusuro kada kayo ti teacher yo? Iso abaybayan na kayo latan arumrumwar uray madamati klase? Ha? Ni, saan mat, ma'am? Napan kami labi iti CR? Ala, agsubli kayon, iji unag ti classroom yo. Yes, ma'am. Madamdama akpay nga agawid. Tasimpaak pa iti classroom mi. Agdekorasyonak man. Iti kasta, napintas sa kitaan. Oh, ada ka pa'y matlagayam ditoy, Ma'am Jofalin. Ni, kunak man no nagawid kan, Ma'am Nova. Ay, saan pa'y? Ada pa'y ngamin insambot ko. Uy, nagpintas mo ta dekorasyon mo. Siguro, impa-project mo dagita ka dagiti estudyante. Ngam dagiti naganak dati nagaramid, iso anapintas. Ay, ni, saan, Ma'am Nova? No bilang man tada project da. Siyak matla ti agar aramid. Kan dito'y kong aramidan. Tapno ipakita kadakwada, no kasano nga aramidak. Iti kasta, makasursuro da. Diyak maawatan no hapi akastoy. Mariknak nga adayo tirik na kanyak ni Ma'am Nova. Saan mat asigod akastoy? Tamamunak matunay. Gaputa agkaaroba kami mat ngarod. Ay, diyak malipatan tinakuna na kanyak. Ada ka di matla ang masursuro dagiti ubingkan ka? Laglagi pam. No ada saan anasaya at ang maobserbaran kadakwada. Teacher factor ti ayan na. Kan saan laday ta? No bilang bumagsak da, kaya tasawan day ta, awan ti masursuro da kan ka. Kasjay ti imbagana. Tinasayat. Agawit ak manlangan. Tani, sumipngat matgaya man. Good morning, sir. Busy kayo kadi? Adala ko mga min ibagak kada kayo. Anya ka di day dyan, Nova? May papanday to iti may sa kadagiti kakadwami amang isursuro, sir. Ni Ma'am Jofalin, ti kayat ko asawan. Awan ka diti madmadlaw yukan kwa na asabali? Ngamin, bumaybayag, ngam sabali mo't tanti aramidan na. Dahito yan ti Jack kayat. Saan mat ngaron nga importante ti magana? Kwa, ma'am. Awan mat madlaw ko kan kwa na sabsabali. Ang malabay, tapaliiwan mi, no anyaman day ta ibagbagam asabsabali. Ang mga no day ta ibagbagam, kaya't sabali mat kada kami. Jim, day jayan ni Ma'am Magda. Nagsarte nga magmag na ijerwar ti kay ti school. Kat, ado ti awit na. Siguro, nagtanganan. Iso nga hindi so nabiit dagiti imat na. Ha? Unngag paiso. May ka, tulungan ta. O Ta. sige. Good morning, ma'am. Good morning, Ma'am. Good morning, Jelly. Good morning, matkan ka, iho. Ma'am, tulungan kayon. Da kamin ti mangawit kadagiti daddo mga imat nyo. Yes, Ma'am. Amumi nga min anabannog kayo. Iso nga iti nakita mi, asin martin kayo magmag na. Inasit ganda kayo. Da kayo talaga nga ubing. Malaman nga rutan eh. Naktanganan nga agpaiso dagiti brasok ang nagbitbit ka dagitoy. Ala, sige nga ron, ma'am. Intayon. Sige. Amuyo, ma'am. Diyay may sa friend mi amay sa grade 1 iti sa bali a seksyon. Kunana,
Naimbag kano kada kami, tanasing pati maestrami. Ngamin, naungot kano ti maestrada. Anya, kasta ka di? Wan, ma'am. Kunana pa'y nga rod. No daduma. Kanta. Kan salalaang ti isursuro na. Sana kas kada kami ngag-drawing kami. Agkulay kami. Kan istoryaan na kami pa'y ni ma'am. Inton kwan, saludsuden na. No damat laang naawatan mi. Kasta ya. Nasaya at dayta. Iso nga aglisan kayo anaimbag, tapno adda isong batyo, no adda saludsudan kada kayo ti maestrayo. Yes, Wan, ma'am. Ay, anyamatan. Apa yan nakar-ariwawa di tabangir aron? Awan ka di pa ni Jofalin? Ay man, tain nakidaan nawaan. Oh, Apa yan nakar-ariwawa kayo, ha? Good morning, ma'am. Anya, good morning. Damdamagak nga apay ang naariwawa kayo. Good morning kung kunayo ket din. Apay, ayan ti maestrayo. Di nakadiimbaga kada kayo no sumra kung ano saan? Saan mat, ma'am? Isungaw orayan mi. Ay, awan Anya nga iti masursuro yo. No di mat sumsumrak dahi ta maestrayo. Orayan mi pa'y ni ma'am. Adamat la ka di madadal yung kankwana. Adda, ma'am. Wala. Ado, kan, love na kami ni ma'am. sir, nangagyo ka di day chay. Well, sapay nagapigpigsa. Anya matinday ta. Saan ko maakas jay ti approach na kadagiti ubing? Huwan nga rod, sir. Masapul sabot akasarita tayo day ta maestra. Huwag nga rod. Apay nga ta. Awan pailaan ni Jofalin ang mga isuro kadakwata. Huwan nga rod, sir. Madanagan nagpaikit din ang mga noan yan tinapasamak kan kuana. Ala, sana bale. No aginggat madamdamakat awan pa'y. I-take charge ko pa'y dagiti ubing. Tapno sanda nga agngalaw-ngaw. Ma'am, sir, palpasak pa dito nga school year nga agisoro. Kalpasan na, agresign na kon. Anya, ang mapay. Marigatan ka kading agisuro? Huwan nga agpaiso. Kalaat samot day ta. Apay, ada ka di parikot? Sir, ma'am, Jackson ka ba ulan ti kastoy ang mapaspasamak? Awan mat amok nga aramidak amadi. Ngam, ada kayat na timang dadaal kanyak. Ne. Anya ka di ti kayat mo asawen. Mabalin ka ding ay bagam kada kami. Tapno amo me, no anya tinaskan nga aramidan me, no nyaman da ita. Huwan nga agpaiso. Tano ko na nga agresign ka. Sayang. Sapay mayat mo ti performance mo iti trabahong. Kayat na kapay dagiti ubing. Kan may sa, positive ti feedback dagiti naganak dakan ka. Ada ka di aramidak amadi. Tap nagbali na kadakas. No adaman, apay adida ibaga kanyak. Kan apay ang masapol nga iraman da, agraman dagiti ubing nga anday kanyak. Maawat akon. Tika di kaduam nga gisorsoro iti grade 1, tidakdaka matam. Well, amok daytan. Idi pay lang ang adlaw kon. Ang bayam, kasarita minto. When Jofalin, iso adi mon patuluyan ti agresign. Tano pumanaw ka? Asinon tupay nga iti katulungan mi dito'y pagadalan. Sir, papayaban da ka, no? Wen, kat adala kumakayat mi adamagan kan ka. Malagip mo ka ni, day di umay mo kanyak dito'y office. Wan, sir. Malagip ko. Apay ka di? Nasayat nga rod. Amum day di salsalutsudem. No adamadmadlaw mi asab-sabali iti kadwam nga agisursuro. Positive kada kami. Nagbalin ang negative kan ka. Gaputa pagbalbalinam jay tao adakes.
Idinto tawan mat makita mi amadikan kuana. Sir, Pudnumot nga mi, Nova. Kan apay, anya ka di ti goal mo kas maysa a manursuro. Saan ka di atap no mangisuro iti nasaya at abanag? Saan ka tamang padhakas iti padam a tao? Ngam anya da iti aramidam. Uray awan aramidon di tao kan ka, padpadaksem. Saan man nga iti pisikal ti panangaramid mo iti kasta, sabali man nga aspeto, ngam daddadaalam ti imahe da a tao, iti imatang ti sabali. ma'am. Apay, anya ka di ti intensyon mo. Tapno aramidam ti kasta abanag, Nova. Dayjaya ni Jofalin. Or-ornosan na dagiti nakapat asabong iti ayan tigit. Ay, uray na minsan laeng. Diyak man lang na-appresyar dagiti inararamid na. Idinto ta binig ang nagsasayaat. Ay, kasla, diyak maiturat ng asitgan. Gapo iti nalaos abain ko kankwana. Hanggang, adan tulat na panakisarita. Sanak pa ngamin anak kasagana asumango kankwana ita. No apay mat ngamin a pinagturay ko tinalabos nga apal ko kankwana. Imbes nga umapal ka, pagbalinam kit di akarit kan ka, dagiti makitkitam, tapno sumaya at to ti biyag mo. Tati dakas nga apal, iso timang dadaal kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.